Tere, hea interneeduse vaataja. Olen siin täna jälle Andresega ja kõik tore, mis meie ümber on, algas sellest, et esmaspäeva hommikul tulin ma siia garaaži ja tundsin juba lõhnast, et midagi on teistmoodi kui tavaliselt. Ja kui ma siis sisse astusin ja tuled põlema panin, siis oli ruum täis veetud selliseid, ma ei teagi nüüd, 60-ndate, 70-ndate, 80-ndate, 80 on vist juba liiga värske. No ei ole. Selliseid nii-öelda aparaate. Miks sa nii teed? No esiteks sellepärast, et mulle meeldivad vanad rattad ja ma arvan, et selle ajal, kui neid rattaid tehti, siis võib-olla meil ei olnud võimalus neid osta, sellepärast, et me lihtsalt elasime sellisel natukene nagu poolkeral maakerast, kus seda ei olnud võimalik teha. Selline väljendusvabadus, mida nõukaajal teha ei saanud. Jah, et võib-olla on üks nostalgia, mis selle nii nagu on viinud, aga tegelikult miks me täna siin oleme, sellepärast, et just populariseerida sellist vanaratta ostu, pidamist, võib-olla ka ümberehitamist ja nii-öelda sellise elustiili nagu nii-öelda nautimist. Et ma arvan, et see on ühelt poolt hästi selline hinge kosutav, teiselt poolt ei ole tore, kui sa saad ise midagi teha, et on selline ratas, mida nii-öelda on võimalik ka ise näppida, et mis töötab võib-olla karburaatoriga ja ei ole selline keeruline, et kui mingi punane tuli kuskil põlema hakkab, et siis nii-öelda on nagu päev rikutud, on ju. Et ma arvan, et see on see nagu põhiidee, miks me siin oleme. Nii et kõik, kes te leiate kuskilt garaažist küüni alt sellise 60, 70, 80 aastatest pärineva aparaadi, siis ärge arvake, et see on kohe nagu Emexi vili, vaid sellest saab tegelikult teha midagi ilusat ja siin ütleme paar sellist näidist või täpsemalt kõigepealt üks näidis sellisel kujul, mis on siis tehtud ilusaks ja toredaks. See on minu mäletamist mööda kas 73 või 74 aasta pärit Honda. Jah, CB250. Just, mida on siis kõpitsetud, modifitseeritud, värvitud, kroomitud, nikeldatud, mõeldud, disainitud ja tulemus on selline. Ja siin selle teise tõstuki otsas on meil üks ilus sinine tehase originaal värvilahendusega Yamaha. Kust siukseid kätte saab veel sellises olukorras? No kõik need rattad, mis siin on praegu toodud Saksamaalt ja me oleme tõesti nagu otsinud, et leida selliseid toredaid ühelt poolt, mis kõlbaks projektiks, aga samas miks ka mitte taastamiseks. Et see on väga hea näidis Yamaha, mis tegelikult on 76. aastast 250 kahetaktiline. See on juba silindrist näha. Silinder on siukene madal, ei ole mingit nukamängu seal peal ja kui seda nüüd vaadata, siis tänapäevane XJR on ju täpselt sama sellise triibulise lahendusega, ehk siis tegelikult mulle tundub, et tehas on nagu jätkanud sellist liini aastakümneid oma näiteks värvilahenduse poole pealt. See on see kuulus Kenny Robertsi disain, mis siin nagu nii-öelda Yamahal läbi käib ja minu meelest on see tohutult kihvtilt välja kukkunud. Ma tahtsin selle ratta kohta veel tõesti öelda seda, et eks nende nii-öelda sellisel, ütleme, laiema publiku jaoks on kahetaktilise aeg nagu möödas, on ju. Et võib-olla inimesed ei oska seda hinnata, aga sellega sõitmine on esiteks täielik fun. Ja kui sa mõtled, et see ratas siin on 76 aastas, see tähendab seda, et sellises korras oleks võimalik siia isegi taodelda täna musta seda nii-öelda registrinumbrit, mis teeb selle asja veel väärtuslikumaks ja ägedamaks. Et selles mõttes nagu tore leid ja ma ütlen, et sobib iga päev sõita. Kui tahad midagi väga ägedat sellest teha, siis sellel on ka saada kõiki juppe, on ju isegi võidusõidu nii-öelda sellise nagu kaldusega paika on võimalik sellest välja, nii et selles mõttes nagu tore toorik on ju. Ise ma olen sellega sõitnud ja ma ütlen ausalt öeldes, peale 150 meetrit on sul lihtsalt suu kõrvuni ja see tundub nii lahe, ta on kerge, ta teeb võimsalt häält ja kõik see asi töötab, et selles mõttes nagu müts maha, et Yamaha on teinud nagu väga head tööd. Su jutust käis läbi, et üks variant on sisuliselt taastada originaalolukorda, teine on selline nii-öelda projektitoorikuks, et kust sinu arvates läheb nagu see piir, on seda piiri võimalik tõmmata, et millises olukorras ja millise disainiga või millise aastakäigu ratast me nüüd hakkame taastama ja mille me sisuliselt retsime, võtame rellaka kätte, hakkame kuskilt andma ja joonistame endale Photoshopis pildi, mis me tahame tast saada näiteks. No esiteks on see, et ma täna kindlasti ei ole täiesti nagu adekvaatne rääkima sellest, et
kui palju on vaja vaeva näha, et mingit konkreetset ratast nagu sellisest muuseumiregistrisse nagu taastada või et ta saaks musta numbri. Aga ma arvan, et rattale peale vaadates, kui sa näed, et ta on originaalkorras, et keegi ei ole seda ennem teinud ümber, siis tegelikult see võimalus on sul olemas, et kui see piirdub, ütleme siin võib-olla mingi kroomimis- ja värvimistöödega. Jah, sellise korrosiooni eemaldamisega, mingid roostetäpid, kuskilt oksiide. Et siis täitsa on mõttekas ja muidugi tegelikult tasub vaadata ka, et kuulutuste peale, et kui selline ratas on juba taastatud, et mis tema nagu väärtus siis kujuneb. Et kui see väärtus ei ole väga kõrge, siis võib-olla ei ole sellel mõtet, on ju. Et näiteks konkreetne Yamaha, ma arvan, et kui ta oleks nagu sellises üliheas korras, siis ta üle võib-olla 5000 euro kunagi nagu nii-öelda tänapäeval veel maksma ei hakkaks, on ju, et ta on pigem seal nii-öelda kuskil poole peal, on ju. Aga mine sa tea, et aeg läheb ja ega neid rattaid ju ka varsti enam ei saa, sellepärast, et need on väga vähesed, mis on alles jäänud ja eks tark ongi see, kes ostab võib-olla täna ja hoiab seda natuke aega, mitte kohe ei taha müüa, vaid on nõus sellega nagu nii-öelda elama, et siis ütleme, see väärtus kindlasti nagu ei lange. Meil on muidugi sinu küsimusele kohe järgi, et meil on siin üks BMW, mis on täpselt sellises seisus. Ja nüüd me oleme siin selle K75S juures, mida siis nimetatakse telliskivi mootoriks. Ehk siis see mootor on siin lääbakuti vahel, kolvid ei käi mitte üles-alla, vaid käivad paremale vasakule ja ühelt poolt on meil näha karteri põhi ja teiselt poolt tsiklit on siis näha sisuliselt klapikambri kaasa. Et see on nüüd selline ratas, mida kui ma siia peale vaatan, siis mina nagu terve mõistusega seda loomulikult originaali taastama ei hakkaks, sest et see on esiotsa laksuga pill, siin on lülitid sassis, siin pole esiotsa küljes, siin on paak sellise küllaltki ilmselt üle nipli käinud ja samas kui sa seda kuju kõrvalt vaatad, siis see on nii ehe toorik, kui veel üldse saab olla. Jah, täpselt see on BMW K75S ja selle rattaga on nüüd selline lugu, et ta on tõesti avariiline ja teda tõesti taastada selles mõttes ei ole mõtet, et kui nüüd vaataja näiteks vaatab neid kuulutusi, on ju, siis need BMW-d ei ole väga kallid, ehk nad ei hoia oma hinda. Kuigi tootja on tohutult usaldusväärne, see mootor sõidab vabalt 250 000, nii et mitte midagi hullu taga ei juhtu, aga kuna ta ei ole bokser, mis on BMW-le omane, siis tema nii-öelda hind, ütleme siis järelturul ei ole millegi pärast leidnud, ütleme sellist nagu oma head kohta. Et see ratas on täpselt selline, mida võiks kihvtilt ümber ehitada, sest nagu ütleme, materjali on siin nagu tohutult. Ma mäletan seda, mul tuleb alati selline nostalgia selle mootoriga peale, et ma olin koolipoiss umbes 7-8 aastane, me saime osta siit N-liidust sellist Saksa TV ajakirja nagu Jugendtechnik ja mul on need siiamaani alles need Jugendtechnikud ja ühe Jugendtechniku tagakaane peal oli see tsikkel uuena niiviisi külje pealt keskkargi peale tõmmatud punane. Ja see mootor oli nagu siukene, mis jääb eluks ajaks silme ette. Aga mis plaan sellega on muidu? Tehniliselt on see selles mõttes väga lahe projekt, kuna see ratas on ehitatud niimoodi, et mootor, käigukast ja tagumine vedav osa on ühes tükis. Seal vahel ei ole raami, see tähendab seda, et selle raamiga võib teha nii enam-vähem, mida iganes. Et see raam hoiab ainult esiotsa ja that's it. Et siin on põhimõtteliselt võimalik, ütleme, et väga suur osa sellest ratast lihtsalt ära lõigata, ümber teha, nii-öelda modifitseerida niimoodi, et ta tegelikult see tehniline, ütleme selline nagu siis transmissiooni osa ei kannata. Su nii-öelda disaineri mõte on siin juba jooksma hakanud, et vaataja näeb, et see tagaratas ei ole siin sugugi BMW tagaratas, vaid see on umbes 10-minutilise tegevuse käigus avastatud, et siia on siis Moto Guzzi tagaratas läheb alla ilma igasuguste flantsideta, aga Bolti pattern on õige täpselt. Jah, see on täiesti tõsi. Uskumatu, aga nii ta on, et ajavahe on neil mitukümmend aastat, aga siia läheb Moto Guzzi tagaratas, piduriketas, piduri support, kõik kinnitused klapivad, nii et muidugi väiksed ümberehitused, aga see on selline nii-öelda igale ühele praktiliselt jõukohane töö. Nii et siia läheb uus esiots, tagaots lõigatakse maha, siia tuleb selline kahvereiserilik sadul ja tast tuleb nagu natuke sellise sõjaväe stiiliga või selline militari stiiliga selline ratas, et väga palju sellisest karukeelega ülenühitud alumiiniumit, ehedaid detaile,
natukene musta mati värvi või võib-olla mõni läike detail ongi kõik, et on selline. No kindlasti annab juurde just see, et see paak on siin selline hästi nagu maskuliinne, niisugune pealtvaates on ta niisugune tõsine kobakas ja kuidagi ongi niisugune tunne, et see tsikkel koosnebki mootori ploki osa, paak ja siis on midagi muud veel. Et kui ma seda ratast vaatan, siis mul on kuidagi nagu väga selgelt nagu adun seda, et BMW on kunagi lennukeid teinud. Et siin on nagu minu meelest see tunnetus sees, nagu see oleks natuke sellise sõjaväe stiiliga või kuidagi nad on seda niimoodi teinud, et see näeb nagu väga selline nagu nii-öelda karm välja. Aga ma arvan, et kunagi võib-olla mingis järgmises saates on juba näha, mis sellest saab või siis juba valmis asi, et ega seda tüüpi ratas väga kaua aega ei võta, kuna nii-öelda ütleme siin mootorit ei ole vaja teha, on ju vedavad seda samuti, et selline tore väike Lego, et paned kokku ja hakkad sõitma. Aga lähme siit teema lõpetuseks siia viimase ja kõige unikaalsema asja juurde. Ei tea mina ja ilmselt ei tea ka sina, kui palju selliseid asju veel üldse eksisteerib maailmas, aga see on siis meil Ducati, ei ole Volkswagen Vento, on Ducati Vento ja on Made in Spain. Just, ehk siis Hispaanias valmistatud Ducati, mida lille? Jah, nii ta on. Et sel ajal, kui Ventosid tehti, oli Ducatil Hispaanias oma tehas ja seda tüüpi rattad sealt välja tulid. Minu meelest näeb ta nagu üliäge välja oma sellise väljavenitud pika paagi ja sellise nii-öelda kihvti sadulaga. Et ta on juba nii-öelda peale vaadates selline nagu natukene võidusõiduratas ja see annab talle sellise toreda nii-öelda sellise omapärase nagu välimuse. Et mootoriks on siin 350 ühepütane Ducati mootor. Ducati tegi neid 3 erinevat versiooni, 2,5, 3,5 ja 4,5. Neid samu mootoreid pandi peale ka nendele kuulsatele Ducati Scrambleritele, mida täna otsitakse tikutulega taga. Ta ei olnud küll täpselt selline, kuna see on Hispaanias tehtud, aga ütleme, et sellisele tavavaatajale on nad identsed. No see asi on siin pesueht copy-paste Java, kumb nüüd siis ennem jõudis, tekib see küsimus, aga minu meelest ka see šrift on täpselt sama justkui Java 350. Ma ise vaatasin ka, eks ta on tegelikult ju, kus need meie sotsialismimaade disainerid ikka oma inspiratsiooni kogusid ikka tegijate käest, et ilmselt see sealt kuskilt on tuld, aga see kindlasti ei vähenda selle asja väärtust. Loomulikult. Võt see on nüüd ratas, kus tekib nagu siukene pirnike läheb süttima, et ühest küljest on ta suhteliselt kehvas olukorras. Siin on päris palju vajalikke juppe puudu, nagu ülemised prillid, lenksuosa, kõik pidurid, ka tagapiduri ketas. Ja teisest küljest on ta siuke rariteet, et siia nagu rellakat ligi ei taha kuidagi tuua, isegi ei taha väga kaugelt näidata. No võt jah, et see ongi see dilemma tegelikult. Et kui sa sellise ratta kätte saad, et siis sa pead ükspäev selle otsuse ära tegema, et mis nüüd sellest saab. Ma ütlen sulle, et meil on plaan see ratas ümber ehitada, kuna siin on niivõrd palju originaalosi puudu, et selle taastamine läheks lihtsalt niivõrd kalliks, et see tõenäoliselt on veel kallim, kui proovida otsida samasugune ratas ja siis nii-öelda kosmeetiliselt teda parandada. See on väga keeruline, sellepärast, et ma pole ei ennem ega praegu kuskilt leidnud, kus veel täitsa samasugust ratast kohe saaks osta. Aga see on samamoodi nagu kõikide selliste rariteetsete asjadega, kui sa väga tahad, sa lihtsalt pead kogu aeg nagu nii-öelda netis surfama ja otsima ja küll see sulle siis lõpuks ikka kätte jõuab. Aga ma saan aru, et selle eksemplari puhul ei toimu tegelikult sellist nii-öelda kuskilt pooleks lõikamist, vaid selles mõttes ümberehitus, et siia ei ole tõesti võimalik saada originaalpidurikettaid ja originaalpidureid, et tuleb leida midagi, mis siia sobiks, aga selle ratta kuju ja disain nagu jäetakse alles. Jah, ma arvan küll, et ta täpselt nii on, et originaaliks ei saa, et siis võimalikult muidugi lähedale, aga kui ta juba on selline natuke ümber ehitatud, et siis tõenäoliselt me paneme siia siis natukene mingit oma sellist nägemust ka. Et ma arvan praegu, et need küljekarbid võib-olla kaovad ära ja võib-olla tulevad teised tagavedrud ja summuti vahetab nagu natukene võib-olla oma lukki või jääb samasuguseks, aga tuleb uus ja nii edasi. Et sellised väiksed asjad, võib-olla natukene seda istet siin modifitseerima, aga tegelikult selles mõttes on sul õigus, et kui see mööda sõidab, siis sa peaksid aru saama, et see on Ducati Vento.
et see ei ole mingisugune, ma ei tea, Condor, mis oli samasuguse mootoriga, mida Ducati tegi Šveitsi sõjaväe jaoks või ei ole see Ducati, vist oli Panta, samasugune, enam-vähem sama tüüpi mootoriga ratas, et see on ikkagi see sama Vento. Ja tegelikult olgem ausad, et see paak on juba niivõrd äge ja see sadul kokku, et ega seda väga pole mõtet ümber teha, et see näeb juba praegu selline väga-väga atraktiivne kiht välja. Aga mis ma oskan öelda? 8 tükki neid on siia nüüd selle nädala alguses ilmunud. Palju nendest kevadel tänaval liigub ja millises nii-öelda konditsioonis, et ma saan aru, et kõik need 8 jäävad alles, et ükski nendest nagu otseselt kellegi teise doonoriks vist ei lähe. Vist ei lähe jah, et praegu õnnestus niimoodi neid tuua, et kõik rattad on võimalik taastada. Osad on nagu sellises täitsa originaalkorras ja siis osasid tuleb rohkem teha. Et see on nagu hea, et nendel 8-st 5-le on juba omanikud olemas. Selles mõttes, et mul on hea meel öelda, et meil on selliseid nagu motoentusiaste, kes viitsivad möllata ja teha. Et mõned on nii-öelda siin sellised, mis nii-öelda võiks minu meelest Eestisse jääda ja mitte välja müüa, sest ega neid väga palju ei liigu. Aga jah, et loodame kõige paremat, et siis kõik sõidavad kevadel, et mingil ühel või teisel kujul on ju. Aga kui mitte, et siis ega just kiiret ka ei ole, et ega need rattad nagu selles mõttes kuhugi ei kao, et kui ei jõua ühe aastaga, siis jõuab võib-olla järgmine aasta või mine sa tea, võib-olla tuleb mõnel mehel pensionieas alles nagu tuur peale, nii kaua seisab garaažis. Vot sellised lood. Nii et vaataja, suure tõenäosusega saab Eesti autoregister siis sellisel hulgal nende tsiklite poolest rikkamaks ja kui sina leiad endal kuskilt garaažist või kaevad välja Saksast, siis kõige suurema tõenäosusega mingisugused rariteedid, siis on neid võimalus ümber ehitada, disainida enda maitse kohaselt. Saab muuta disaini, saab muuta värvi ja saab oma mõtte tööle panna. Nii et mina soovin ainult head lennukat mõtet.